Selamat datai Misa Kudus tu hari tu fiesta or solemnity o tiga oknum kudus. So welcome. Dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amen. Nimet Tuhan kitai Jesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala lalu basaum Roh Kudus begulai enggau kita semua, lalu enggau roh nuan. Menyadi, aram kitai ngaku dosa kitai kena nyendiaka diri ngintu misteria kudus. Aku ngaku ngagai Allah Taala ti pemadu bekuasa enggau ngagai kita menyadi aku laban aku udah balat bedosa dalam pikir aku enggau dalam jaku aku, dalam utai ti udah digaga aku, enggau dalam utai ti patut digaga tang ditinggalka aku. Salah aku, salah aku, ulih penyalah aku ti balat udu. Nya kebuah aku minta Maria ti beberekat meruan bungas, semua melikat enggau orang sante, lalu kita menyadi aku, besembiang ke aku ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Awakka Allah Taala ti pemadu bekuasa, kasihka kitai, ngampun dosa kitai, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Amen. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Kristus. Apai kami, Nuan empu meri ngagai dunya jaku pemendar enggau roh ti mai pengudus dikelala raban bansa misteria Nuan ti nyelai kemendarka kami besembiang lebuh ngaku pengarap ti amat kami tau ngelala tiga oknum ti meruan mulia lalu nyembah serakup Nuan ti bekuasa dalam perintah serega. Kami minta tu beseruanka Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami ke idup sereta merintah enggau Nuan, besaum enggau Roh Kudus, Allah Taala aja ke selama-lama iya. Amen. Bacha keterubah, Bacha ari Bup Pemansut, bagi 34, genteran 4 ngagai 6 enggau 8 ngagai 9. Moses lalu ningkuh dua iti lampang batu. Lalu tumu pagi hari siti, iya mai lampang batu nya ngagai Bukit Sinai nitihka asuh tuhan. Tuhan nurun dalam mua hari, bediri dia enggau Moses, lalu madahka nama Diri ti kudus, iya nya tuhan. Udah nya tuhan mansa mua Moses lalu ngangau, Aku tu tuhan Allah Taala ti kasih sereta siru, lubah ringat, sereta mandangka penetap ati enggau pengerindu ti besai. Moses lalu beguai-guai meremi ke tanah lalu nyembah tuhan. Ku iya, O tuhan, enti Nuan amat rinduka aku, aku minta Nuan bejalai enggau kami. Orang tu kih. Tang ampun penyai enggau dosa kami, lalu terima meh kami tu nyadika nembiak Nuan. Jaku Tuhan, Terima kasih ka Allah Taala. Ka Nuan mulia enggau puji belama-lama. Ka Nuan mulia enggau puji. Bacha kedua, Bacha ari surat Sante Paul kedua ngagai orang di Korint bagi 13, genteran 11 ngagai 13. Ke pengujung iya menyadi, selamat tinggal, dia badas pending ke jaku aku. Besetuju enggau pangan diri, diau bebaik enggau pangan diri, lalu Allah Taala ti pun pengerindu enggau pemaik teka meruan enggau kita. Tabi pangan diri dalam pengerindu. Semua nembiak Tuhan bela ngirumka tabi basa ngagai kita. Awakka pengasih Tuhan Jesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala enggau kaul Roh Kudus meruan enggau kita semua. Jaku Tuhan, Terima kasih ke Allah Taala. Tuhan enggau kita. Bacha ari Injil Kudus nitihka Saint John. Ko Jesus bejaku enggau Nicodemus, Laban Allah Taala balat rinduka dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Laban Allah Taala ukai ngirumka Anak Iya ngagai dunya ngambika Iya ngakim dunya, tang ngambika Iya nyelamatka dunya. Orang ke arapka Iya enda diukum, tang orang ke enda arap endang udah diukum laban sida enda arapka nama Anak Tunggal Allah Taala. Injil Tuhan. Puji ke Tuhan Jesus Kristus. Menyadi, bisi gambar ti dilukis mandangka tiga iku bala melikat duduk ngelingi mija. Sida tiga nya sebaka gamal, lalu nengah gari ti sebaka, tang semina chura gari sida aja ti enda sebaka. Sida tiga bisi tubuh ke diri siku-siku, tang besaum dalam siti ati. Di tengah mija sida mega bisi siti mangkuk. Siku ari sida melikat nya duduk di belakang, kedua duduk di kiba, lalu ketiga melikat iya duduk ki kanan. Mija nya. Di mua mija nya bisi puang, nyadi nya tanda sapa aja merening meda gambar nya, ditesau lalu dibai ngemenuhka puak tauka puang dalam gambar nya. Dalam ati iya ti ngukir gambar nya, iya deka semua sapa aja ti merening ngagai gambar ti dilukis iya nya, ngasaika diri iya disengkaum dalam gambar nya. Nyadi tu meh gambar ti disebut mayuh orang gambar tiga oknum. Kristian arapka Allah Taala siku aja, tang Allah Taala mantaika diri nengah tiga bengkah jalai ti enda sebaka ti dalam tiga oknum, Apai, Anak enggau Roh Kudus. Pengarap kitai Kristian ngakuka sida tiga nya nyadi Allah Taala siku aja lalu ti bendar. Allah Taala dalam tiga oknum tang Allah Taala ti siku aja. Kitai arapka Allah Taala ti udah ngayanka diri empu nyadi Apai lalu ti nengkebang semua utai, Anak nyadika Jaku ti datai ari Allah Taala, ari Iya ti nengkebang semua utai. Tuhan Jesus, Allah Taala Anak nyadi Pengelepas, Iya ti dikirumka Allah Taala Apai, ti ngampun enggau nanggung dosa mensia, lalu ngelepaska mensia ari pemati. Roh Kudus meri Roh ti datai ari Allah Taala ti ngatur penyarut nyadi pengelantang, meri pengidup ngagai semua utai lalu ngemuliaka kitai. Roh ti tau nempa kitai nyadi orang ti kudus. Tiga oknum Allah Taala ti siku aja semampai deka selalu begulai sejalai enggau kitai ti dipungkai dipungkal Iya, nyebus lalu nguduska kitai. Tu meh tuju dalam ati pelukis ti ngukir gambar sida tiga melikat nya. Allah Taala semampai deka kitai begulai sejalai enggau Iya belama. Puak ti puang di mija nya, berikat ti dalam mangkuk di atas mija nya nyadika tanda Allah Taala nesau madahka kitai, lalu nangauka kitai datai ngagai Iya empu. Maya kitai dibaptisa, kitai dibaptisa dalam nama Pai, Anak enggau Roh Kudus. Kita ngerami dalam sakramen nya maya Allah Taala mai kitai begulai sejalai enggau Iya. Lalu kitai nerima sereta ngakuka kangau nya. Dalam nama Allah Taala Apai, Anak enggau Roh Kudus. Lalu ari nya, sida diau mendam dalam kitai, kitai diau mendam dalam sida. Ari nya, kitai segulai sejalai begulai enggau Allah Taala lalu enggau semua orang ti bukai mega. Kingatka kitai, tiap kali kitai ngaga tanda regang lalu berekat diri empu. Ngena jaku, Dalam nama Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Kitai ngaku Allah Taala udah ngayanka diri empu dalam tiga oknum ti beberekat, tiga tubuh ti enda sebaka, tang dalam Allah Taala siku aja. Tiap kali kitai deka ngemuliaka Allah Taala, kitai semampai deka ngemulai Allah Taala ti siku aja, Oknum Kudus, nengah leka sampi sembiang mulia ka Apai, ka Anak enggau Roh Kudus, baka ari mula kelia datai ke diatu lalu datai ke selama-lama iya, dunya ti nadai pengujung. Ari leka ajuk, sorry, ari leka jaku sembiang kitai nya. Kitai netapka pengarap kitai ngagai Allah Taala ti bendar. Iya ti engkebang naga kitai ti nebus lalu nguduska kitai. Dalam kitai beserakup enggau oknum ti beberekat, kitai dikingatka iya nya kitai deka nyapai orang bukai lalu baga ba bala ka bala raban begaul naga raban ti rinduka penang diri lalu madah enggau mai orang bukai awakka sida nemu sereta begulai sejalai enggau Allah Taala kitai mega. Lalu baka nya mega, awakka Allah Taala sama semak lalu nemu sida. Nya mega nyadika tanggun enggau pengawa kitai ti udah nyadi nembiak Tuhan Jesus. Kitai mesti deka ingat mega, tu pengawa ti udah nyadi siti perintah Tuhan Jesus ngagai kitai, iya nya gaga nembiak di semua sereta menua. Lalu baptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Sembiang kitai. Mulia ka Apai, ka Anak enggau Roh Kudus, baka ari mulia mula kelia, datai ka diatu, lalu datai ke selama-lama iya, dunya ti nyadai pengujung. Amen. Naku pengarap rasul. Aku arapka Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa, Penaga serega enggau dunya, lalu arapka Jesus Kristus Anak Tunggal Iya, Tuhan kitai, ti dikandung ari Roh Kudus, diadaka Maria Dara Bungas, merinsa rambau Pontius Pilatus, Diregang perai lalu dikubur, iya nurun ngagai neraka ba hari ti ketiga iya angkat baru ari pemarai iya niki ke serega, lalu duduk ba sepiak kanan Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa. Ari nya iya deka datai ngakim semua ti idup enggau ti parai. Aku arapka Roh Kudus, Gerija Katolik ti kudus, saum orang sante, pengampun dosa, pengangkat tubuh enggau pengidup ti meruan belama. Amen. Nyadi siti komuniti pengarap, penandal enggau pengerindu beserakup dalam perembung Roh Kudus. Orang kitai nyerahka sembiang peminta enggau pengarap sereta pengandal. Saut kitai, Tuhan sambut peminta kami, Tuhan sambut peminta kami. Besembayang ke gerija ngambi tau nyadi tanda penampak pengerindu penyelamat ti tiga oknum enggau lebih agi ngagai sereta raban mensia. Tuhan dinga ke kami, Tuhan sambut peminta kami. Besemayangka sida ti ngenggaika Kristus ngambi tau datai meda Iya nyadika tanda pengerindu Apai ngagai sida. Tuhan, dingaka kami, Tuhan, sambut peminta kami. Besemayangka semua ruang bilik dalam parish kitai ngambi bepun sereta betan dalam pengerindu tau nyadika pun pengering enggau serakup ba komuniti orang Kristian. Tuhan, dingaka kami, Tuhan, sambut peminta kami. Kitai besembayangka penyampat pengujung pandemik coronavirus awakka bisi ubat ti bisa tau ditemu enggau lengkas. Kitai minta Allah Taala ngelantang sereta nyaga sida ti parai, sida ti sakit, sida ti ngulit, sida ti enda ulih mindah, sida ti tuai, sida ti jampat kena rampit penyakit, sida ti timpang pendiau, sida ti seranta enggau sida ti nadai endur diau. Kitai mega besembayang kediri empu ngambi taluk sereta meratika utai nyadi ti enda baka suba ti ditapi kitai diatu. Tuhan dingaka kami, Tuhan sambut peminta kami. Aram kitai sunyi enda lama besembayangka guna diri empu. Tuhan, dingaka kami. Tuhan, sambut peminta kami. Apai ti di serega, datai semak ngagai raban Nuan ti ditempa dalam gamal Kristus Anak Nuan. Nengah kuasa Roh tulung kami ngambi lebih agi tebuka nerima pemeri Nuan. Ulih Yesus Kristus Tuhan kami. Amen. Semua pengidup, semua kereja, semua ku bersedia ku. Bala menyadi, nyambika piring aku enggau enggi kita tau diterima Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa. Awakka Tuhan nerima piring ba jari nuan, ke puji enggau mulia nama Iya, ke pemanah kami enggau ke pemanah gerija kudus Iya. Amen. Kuduska piring penyerah tu, ti dienjuk nengah nama Nuan. Kami besembiang, O Tuhan Allah Taala kami, lalu nengah piring tu asuh kami nyadi ti piring meruanka Nuan, ulih Yesus Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan enggau kita. Serahka ati kita, kami nyerahka iya ngagai. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Endang betul amat sereta patut sigi pengawa enggau penyelamat lalu enggau di sebarang endur meri terima kasih ngagai Nuan, Apai Pemadu Kudus, Allah Taala ke Pemadu Bekuasa sereta Meruan. Ketegal begulai enggau Anak Ada tunggal Nuan sereta Roh Kudus, Nuan aja Allah Taala, siku aja ti Tuhan, Ukai dalam serakup siku mensia, tang dalam tiga oknum ari ayu ti sama. Ketegal mulia Allah Taala ti udah dipandangka ngagai kami enggau pengarap ti sama nya, kami arapka Anak Nuan enggau Roh Kudus. Nya alai, lebuh kami naku Allah Taala ke amat, sereta meruan nyadi ke ketuai. Nuan tau disembah nitihka atur ba genap iku bagi dalam tiga oknum. Beserakup begulai dalam siti penyadi lalu ngembuan pangkat ti sama dalam mulia serega. Nya alai, ba saum enggau bala melikat enggau bala ketuai melikat, melikat pemaik, melikat pemerintah soldadu enggau semua bala serega, kami nyanyi lagu mulia Nuan, sereta manjung muji Nuan belama-lama. Kudus, kudus, kudus Tuhan Allah Taala bala semua. Serega dan dunya penuh mulia Nuan, Hosana ba pengabis tinggi. Beberekat meh Iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana ba pengabis tinggi. Nuan endang amat kudus, O Tuhan, pun semua pengudus. Nya alai gaga kudus pemeri tu, kami besembiang, turunka Roh Nuan baka ambun pagi atas sida, ngambika tau nyadika kami tubuh enggau darah Tuhan kami, Jesus Kristus. Jam Iya dibudi lalu ari peneka Iya empu. Iya tama ke dalam pemerinsa enggau pemarai Iya. Iya nyenggau roti lalu meri terima kasih. Majaka Iya lalu nyua nya ngagai murid Iya nyebut, Ambi tu, semua kita, lalu empa iya, laban tu tubuh Aku ti deka disera ketegal kita. Baka nya mega maya makai malam udah tembu. Iya nyengkau mangkup chalis, lalu sekali da meri terima kasih, iya nyua nya ngagai murid iya, nyebut, Ambi tu semua kita lalu irup ari iya, laban tu chalis darah aku, darah sempekat ti baru sereta meruan, ti deka dipansut ketegal kita enggau bala mayuh ke pengampun dosa, gaga tu kena ningatka aku. Misteria Pangarap. Selamatka kami, Pengelepas dunya, lalu iya enggau pengangkat Nuan, Nuan udah ngelepaska kami. Nya alai dikena kami ngintu pengewa muliaka pengingat, pemerai enggau pengangkat Iya. Kami nyua ngagai Nuan Tuhan roti pengidup enggau chalis penyelamat, meri terima kasih laban Nuan udah ngumbai kami aru. Betunga mua enggau Nuan, lalu mela Nuan enggau ati ensuruk, Kami besembiang nambika kami ti ngambi bagi ba tubuh enggau darah Kristus tau begempung nyadi siti ulih Roh Kudus. Ingat Tuhan, gerija Nuan ngelekai di serata dunya. Lalu ba iya ngagai pementas ti penuh begulai enggau Pope kami Francis enggau Bishop kami Richard enggau semua bala clergy. Ingatka mega bala menyadi kami ti udah tinduk belelak andalka pengangkat enggau semua sida ti udah parai dalam pengasih Nuan sambut sida ke dalam penampak mua Nuan. Kami besembayang kasih meh ke semua kami ngambika begulai enggau Maria Dara Bungas ti beberekat Indai Allah Taala, enggau Josep ti beberekat laki iya, enggau bala rasul ti beberekat enggau semua orang sante kelebih agi Sante Dominic ti udah ngelantangka ati nuan sepemanjai rebak, awakka kami aruh sama enggau bempu pesaka pengidup meruan lalu tau muji sereta ngemuliaka nuan Beseruan ke Anak Nuan, Jesus Kristus. Nengah Iya lalu enggau Iya sereta dalam Iya, O Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa, dalam penyerakup Roh Kudus, semua mulia enggau basa enggi Nuan, datai ke selama-lama iya. Amen. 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 Aripada penyelepas lalu tetempa ulih ajar Petara, kitai kempang nyebut. Apai kami ti di serega, Kudus meh nama Nuan, Datai meh perintah Nuan, Nyadi meh peneka Nuan. Selamat ke kami ari semua penyai, ulih pemanah Nuan beri ke kami pemaik semua pengidup kami. Ngambi ke ulih ditulung pengasih Nuan, kami selalu lepas ari dosa, lalu likun ari semua penusah, sekumbang kami nganti pengandal beberekat enggau penatai Pengelepas kami, Jesus Kristus. Laban perintah kuasa enggau mulia endang enggi Nuan, diatu datai ke selama iya. Tuhan Jesus Kristus, Nuan udah nyebut ngagai bala rasul, Pemaik ditinggal Aku ke kita, pemaik Aku diberi ke kita. Anang meda dosa kami, tang peda pengarap gerija Nuan. Lalu ulih pemanah Nuan berika iya pemaik enggau penyerakup nitihka peneka Nuan, ti idup lalu merintah ke selama-lama iya. Amen. Pemaik Tuhan selalu enggau kita. Aram kitai meri tanda pemaik ngagai diri sama diri. Anak domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya. Kasihka kami, Anak domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya. Kasihka kami, Anak domba Allah Taala, Nuan nanggung dosa dunya. Berikan kami pemaik. Peda tu Anak Domba Allah Taala, tu meh Iya ti nanggung dosa dunya. Beberekat meh sida ti dikangau datai ngagai makai malam Anak Domba. Tuhan, aku enda patut endur Nuan datai, tang sebut aja jaku, semangat aku deka suman. Mulia Tuhan, kudus dalam pujian, Yang Maha Kudus dan Raja. Manusia tapi Tuhan, manusia semuanya, dengan roh kita bermazmur. Hidup dalam. Sembiang kitai. O Tuhan ke Allah Taala kami, awakka nengah ngerima sakramen tu, ngerima sakramen tu, berika pengerai dalam tubuh enggau roh kami. Maya kami ngaku tiga oknum kudus ti meruan enggau serakup ti enda ulih diseraraka ulih Yesus Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan enggau kita. Awakka Allah Taala ti pemadu bekuasa merekat kita. Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amen. Bejalai meh lalu beritaka Injil Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Jesus Tuhan penebus.